Svona, það ætti að vera komið núna. Ok, þú ready? Já, þurfum að horfa á cinematic kitty. Við erum að fylgja sögunni, sko. Það sjáu það, er maður taxi hana. Það kemur seinna maður. Leikurinn er alltaf byrjaði, sko. Þetta er bara inn. Sjá, þú... No, no. Hi, I got an invitation. I'm a writer. Oh, great. Go ahead and fill in your information and then make your way over to the elevators. Okay. Ok. Þetta er atriði, kitty. Aha. Þetta er hinn. Ég er hún. Ég er þessi. Can I ask you something? Have you been published before? Við vorum búin að tala með það, sko. Neither. Parents always say I should keep writing and get a real job, but look at me now. So what's your story about? Já. It's science fiction. Oh, sci-fi. Sci-fi's cool. I write fantasy. Look, I don't mean to be rude and all, but I really don't do small talk. Okay. Og hún er leið. Nice to meet you too. Hello, I am Raider, owner and founder of Raider Publishing. And I believe that everything great that happened in the world first happened in someone's imagination. Excuse me, miss. This way, please. Oh, sorry. Participants, the opportunity to truly set one's creativity free. Unlike other publishing houses, we're on the verge of releasing a product that will reshape the foundation of the entire industry. Stories have been told and retold pretty much in the same ways. Do we get to wear these? Yes, the suits will help us pinpoint and track your synchronization. Track and synchronize what? Mr. Raider will fill you in on the details shortly. Mercy of Kent. Why read? Watch the story. Bara ekki heldur. Feel it. My Farin fellow blind, writers, sko. let me introduce the machine. My life's work. The machine. You will all undergo a unique simulation of your story. And during the experience, we will record and store it all. And then package and publish. Hann er vondur þessi. Welcome to the next chapter Segja það. of storytelling. Hann er vondur. Yes. Hi. Hey, I'm Zoe. Sounds amazing. Þannig næra hann þér, sko. Thank you for giving me, excuse me, us this opportunity. Sérðu hvernig hann horfir á hana? Lord knows it is rough being an unpublished writer these days, am I right? Are you saying that we're gonna be... Já, sérðu bara, sérðu. Yes, you are. Sérðu? Hann er fucking evil. That's it. I didn't sign up for a medical procedure. Hann ætlar að drepa þig. This is no medical procedure whatsoever. Just try to relax and you'll enjoy the experience. Right. Sure. Then, without further ado, activate the suits. This is so cool. Please step onto your assigned platforms to begin your journey. Welcome. Please step on your assigned platform. It's time to unleash your full creative potential. Go.
return to your platform. I won't do it, okay? We cannot shut this down now. Do you understand? You have to proceed. No. No, I said I'm out. Ma'am, I told you this is perfectly safe. Whoa. No. You come with me. Listen, it's time. You can't shut... No! Uh-oh. Boom! Nei, geti. Ég græni. Ég búinn að segja. Geti. Þú varst búinn að samþykja þetta. Geti. Já, ég. Já, Geti. Þetta er þú, sko. Ég er að segja það. Sjáðu þetta með þessu with her father, skilu, þú ert heima með pappa þínum. Halló. Þetta er perfect. Sjáðu, ég er svona galdrakall. Já, ok, Nord. Sorry. Getið sástu samt, hann ítti henni eitthvað svona, þú verður að gera þetta, farðu inn. Já. What are you doing here? Boom! What are you doing in my story? Something Já, hvað ert að gera í sögur minni, Kitty? like you're ruining my chance to get published. Listen to me. Shit, hvað aggressive, maður. Watch where you point those things. There's something the publisher is not telling us. Boom! Ég sagði þér það. What I can see is that they have given me exactly what I signed up for. You don't understand. We need to get out of here. Not we. You. I need to get published. Please leave my story. Trust me, that is exactly what I want to do, okay? What is that? Yeah, and take that glitch thingy thing, whatever it is, with you. That came with me. Yes, and neither you or that belong. Uh-oh. Where are we? I think this is my story. What the hell is going on? Yep. This is Já, fenguðu að fara inn í söguna sínar. Það var cool. Já. Holy shit. kind of a crazy story have you written? Listen, I don't want to be here either, okay? I just want to get out. And how do we do that? I don't know. But something tells me we need to find that glitch. Are you sure? No. Okay. Let's go! So you have no clue where that glitch might be. Okay. All I know is that we're in my story. You had to fall into my Boo. situation, didn't you? Let's just focus on getting out of here. Hvað? Svona... Ertu að tala um glædið? Þetta? Nei, ok, það er double jump og... Ok. Hvernig? Já. Oh shit! Geti. Nei! Passa þig! Já. Ég vissi ekki að það væri að fara niður, ég sá það ekki. Halló, þetta er bara... Ég er rétt svo komin inn. Herðu! Nei, let's go! Ok, þetta byrja vel. Ó, það er eitthvað að vera að gerast. Ó, nei. Ó, nei, herðu, ég er komin á stað, Kitty. Kitty, what the fuck? Þú mátt... Oh my god. Ef ég dey. Já, þú mátt bara koma eftir mér. Ekki...
Kitty, ef þú drefur mig, sko. Gefðu mig countdown áður en þú gerir þetta, áður en þú án pásar. Tilbúinn. Fuck! Jesus Christ! Let's check out that console. Vad är det här då? Boom! Okay. Can you explain the situation? We're freedom fighters, reclaiming our home from galactic invaders. No, not this story. In the real world, what happened? I wanted to leave, but they wouldn't let me. Are you sure this isn't just some sort of misunderstanding? Look, I was fighting them when I fell into the simulation. Wait, there was a fight. Uh-oh. Got company. Let's go! Inputs. Það koma fight. Nei, það eru að bomba okkur. Nei. Kitty! Þú fokkaði mér. Já, hann var að skjóta þig og þú hljófst að mér. Það ég ætla að fara hérna. Holy shit. Oh fuck. Kom þið! Proper ion cannon. Jump! Shit! Við erum í sögunni, við erum fastir í sögunni, Kitty. Kitty, ekki stoppa! Halló! Passaði þig, áfram. Svo... Sjæja. Mér náttúrulega út að keyra maður, ég þarf að vera viss. Þarf að fara svona hægt. Let's go. Boom. What do you think we're doing? Getting lost? Nei! Shit. Both? You tell me. No. The glitch has to be around here somewhere. Has to. It's slowing down. Yfir hvert? Já, ég fara yfir hérna. Ekki halda þessu. Fyrir mig. Nice. Fine. Hvað, á ég að íta eitthvað? Nei. Oh. Okay, let's go. Let's go. So, how does this work? Do you know what will happen next in this story? Sort of. Come again? Writing it and experiencing it is a totally different ballgame. Hvað er þetta? Let's Oh. hope there's a plan to safely separate us and return me back to my story. I wouldn't bet on it. Just because you blew your shot to get published doesn't mean that I have to blow mine. No, I think they're up to something. Getið býtt eftir mér maður. Don't know what yet. Ég er ekkert hægur. Þú ert að rusha. Já. We gotta hijack the ship. Ó, við erum að gera saman tíma, veitir. 1, 2 og... Ó. Já. Kitty, halló. Boom. Uh-oh. Holy, Damn, maður er að fucking núka á, sko. this is mental. Oh, shit. Oh, shit. Æ, fuck. Shit. Geti ekki koma nálægt mér, sko. Shit. Gaur. Fuck.
Fara hann í vatnið! Geti! Boom! Still no sign of the glitch. Oh shit! Kara á hvað? Nei! Oj, nice. Oh fuck. He's cool as a camel. That's not an actual saying. Get get off my ass, my shit. Ah! Veitu. Did you ask? Or any weapons for that matter? Boom! Slingshot when I was a kid. Nej, Dusty! All right. Nej, jag står samma. Kitty, come on. Nej, inte ju nöjt. Move. Nej, cinematic. Drrrr. Oh shit, ég held að vera Adri að koma. Ég var bara, fegð mér drikk. Alltaf í. Á! Grappling up og boom! Oh shit, það kom. Já. Þetta var fokkin. Tók hann í tvent. Já, let's go! Ég vissi ég aldrei rétt, Kitty. Ég vissi það, sko. Ha. Keiriðu fyrir okkur. Stýrðu! Oh shit! Boom. Getið ekki klessa á þetta, maður. Getið fuck upp! Boom! Oh fuck, við erum í þessu. Það ég veit. I did not sign up for this. Over there. The glitch. Come on. Boom. Harry Potter núna. Já, sérðu. Nei, þetta var geggjað, sko. Oh, sick. Þetta er awesome. Ég var til að heima alla, maður. Þetta er cozy. Jú. Ég er fucking knight. I'm a knight. Are we back in your story again? Yeah, but it's not the same one as earlier. Ég held að þetta sé geggjaður leikur, sko. Það er að byrja vel, sko. But you wrote this, didn't you? I can't keep track of all my ideas. All your ideas? We only submitted one. Þetta eru tröll. We fight them? What? Run! Definitely run! Oh shit! Ugh, knights are corny! Oh my god! Oh shit! The masterpiece! Oh, let's go! Fuck! Go! Boom. Oh shit, áfram. Go! In this story, incoming! Æ, hörru, ok. Oh shit. Geti hleypt, nei, hleypt. Geti hleypt. Hann er þið, kljóður. Wow.
Hey, Jódís. What the? Hvað er þetta? Dóum? Hvað bull er þetta? Æja, þú fer niður svona. Oh shit. Við erum í split fiction, Jódís. Það er fucking geggja. I like this. Oh, kitty. What the hell, bruh? Við erum í einhverjum riddaraheimi núna. You're crazy. Well, I didn't submit this story for a reason, but it exists because of you. You wrote it. Töffs premiss á þessu, þau You created this. búa til skrifa sögu og svo þau eru inn í sögunni sinni núna. Já, byrjum á Halo. Það er gælan sem Kitty er. Hvað er þetta að gera, Kitty? Það fara niður. Ég er fastur. Ó nei. What? Ah, ok. Kitty, þú er svo mikið genius, þú voru að segja mér. Hvað er það? Herðu, passaðu að hjóla, þetta drepið þig. Ah. Oh shit. Oh fuck. Já. Oh my god. Nei, Kitty, ég er bara að renna verða það niður. Herðu. Assassin's Creed. You've got to have faith when you leave. Jæja, Kitty. Tjekka, Assassin's Creed. Kom eitthvað hænsnarljóð. Já, erum við í Assassin's Creed World, eitthvað. Something's up ahead. Oh shit, sneak. Já, þessi, jú, víst. Hvað það? Herru, byrju. Já, þessi, ég er að stríma, svo veist það ég bara. Já, byrju, ok, sorry, ég er ekki með það. Aftur. Boom! Ok, nú þarf ég að distrakta hinn. Ertu tilbúinn? Ertu búinn? Ok. Easy. Time to move forward. Uh-oh. Ó, nei. Oj, þetta er ógeðslegt. Kitty. Kitty, move! Ok. Uh-oh. Hvað byrju? Ég kemst ekki neitt þetta. Ég verð að koma til þín. Hvað er að taka höndin á honum? The fuck? What is wrong with you guys? I'll thunder and get them excited. Rift! But how are we supposed to reach it? Hlauptu. Oh shit. Hvert er ég að fara? Nei! Oh shit, ok, ég held ég ætti að fara þarna niður. Eða til hægri. Ég er fyrst. Oh nei. Ljóðir! Nei! Let's go! Oh fuck! Shit!
Gaur. Æ, ég geti... Gaur, drífu þig! Nei, let's go! Boop! Gekja. Núna erum við í Purgatory. Oh no! Are we in another one of yours? Oh my God. No. This is something else. Then what is this place? Whatever it is, I think the glitch has something to do with it. Yeah, it's acting weird. Whoa. What is going on? I don't know. Can you hear that? It must be coming from... What is this glitch? Sir, the machine was never designed for two people at the same time. It seems like the combined presence overloaded the entire system, causing it to glitch. This is not supposed to happen. Can't we stop them? We don't know yet, but we need to find a solution before the machine takes damage. Damn it. What's the status of the other participants? All stable. The machine is fully operational and is successfully extracting all of their items. Sjáðu, hann er að reyna að stela hugmyndinu þeirra. Okay, let's fix this. I don't want to hear problems. I want solutions. Go! Extracting all of their ideas. Ég veit ekki, það kemur í ljós, ok, en hann er vondur. Until you came along. But they're trying to steal all of our Hanna, ideas, not steal, just the ones that we submitted. steal all our ideas. Sástu ekki því? Publishing deal. Don't you get it? There is no publishing deal. We need to get out of here. Geti, hvað sagði ég? Hvað sagði ég? Hann er vondur. We were worried about those glitches. I mean, look what it did. Hvað er skotin í þessu gæja? Hætt að reyna að venda hann. I believe it might crash the whole system and we can break it. Whoa, hang on. So you want to go Já, ég bara, ég veit þetta, sko. crazy stories? Do you think I'm excited about meeting your stupid giants again? Actually, they were not giants. They were trolls. Whatever. It's either glitch hunting or we Whatever. steal everything. You're right. Outlaw your stories, sci-fi. Yeah. So? Figured. You know, I really don't understand how Ha. we enjoy sci-fi. It's just so... Ugh. Kom hérna. Like I'm a fan of fantasy. It is by far the most overrated and pretentious genre. Ó, I'm Zoe, by the way. Neo. Míó. Ha, hefði kötturinn Míó? Hei! Neo, where are we? They really are stealing our ideas. Oh shit. So this isn't the story you submitted? No. I wrote this a couple years ago. Tókst þú með sverð, Kitty? What's it about? Ég veit það ekki. Revenge. Well, that sounds dangerous. What is this? Ég er með lights. Új! Whoa! It's a gravity whip. What are you doing up there? Jó. What a revenge story is this? It's very simple and straightforward. Hunting down the boss of the Nei, hvað ertu að tala um? What world is any of that simple? Þú ert bara að segja þetta þegar þú ert þessi karakter, Kitty. Já, sure, buddy. Wow, herru! It's your weapon. It doesn't look like a weapon. Þú gerir damage á mig. Lui. Ah, oh, sorry. Oj! Oh shit!
Auuu! Boom! Kitty, boom! Boom! Æ, já. Nei! Ok, byrju. Byrju, gerð þú eitthvað núna. Ey, let's go. Ey! Já. Hold still. What? Hey! Herri, þú voru að hjálpa mér hérna. Já, takk. Núi, hvað er að gera? Já, fórst þú hinum megin? Já, auðvitað. Ok, ok, go, go, go. Hva? Já, sorry, ég held ég væri að draga þetta með að lappa, sorry. Boom. Nú er þú út á hlið. Ó, fú. Sorry. Komdu hann út. Boom. Care to elaborate on this story? Take a bath. Hva? Ég draf sjálf á mig. When you say take her down, Já, auðvitað, þetta er eitur. cold-blooded assassination. Oh dear. Það er eins og trón eða eitthvað. Ekki með að bottan. Herru. Wow, hvað gerir þau? Já, ok, ok. Ég get það ekki. Ég er ekki nóg Veitu. Veitu. Ó. Á, ég er kannski að jassa og... Æ, ok. Já, henda þeim í eitthvað. Já. Ok. Let's go. By the way, what exactly are we avenging? The fall of society. Góði. Sounds dramatic, but pretty vague. Steve being bled dry by the crime syndicate's corruption. And we're here Og ég er brotin eitt maður. to make things straight. Wow. Boom. Nice. Easy! Nice. This gravity shift situation won't spiral out of control, will it? Yeah, about that. Because I get bad motion sickness. You'll be alright. Oj, þú það gera eitthvað. Nice. Wow. Ok. Æ, Kitty. Æ, come on. Let's go! Okay. Might get a little tricky. Gekkjuborg. So much for very simple and straightforward. Mhm. But damn Wow. what Oh, shit! Þú, hvert er að fara? Ah, ok. Nei, let's go! Góði! So, how do you think this simulation works? Ó, What do you mean? nei! That Radar wants to extract all of our ideas? Does this mean we'll go through all of them? Not sure. But as long as the glitch keeps messing with the machine, I'm ready for whatever. Agreed. Nei, gegga. Hvað, ég hendi ykkur í þig, eða? Hey, don't leave me behind. Oh, right. Byrju. Nei, byrju. Það er einhver krani hérna. Fjólublaða. Já, þú verður að glitch...
Já, þú verður að gera það. Þú... Boom! Það. Sér ekki græna kranan? Jú. Nú, þú ert á hlið. Já. Nú, let's go. Hvað á ég að gera? Veitu, á ég að gera eitthvað? Veitu, sjá. Nú, sjá. Sérðu eitthvað sem það er hægt að brjóta eða eitthvað? Já, já, já. Veitu, hvað er þetta þarna? Oh shit, já, ok. Nice. Nú, let's go! Nice. Oh shit, passa ekki þig. Steady, sko. Hvað? Wow. Hörru, hvað var ég að gera? Kemstu? Já, ok. Búinn. Hörru, hei, jó. Hörru. Hæ, sorry. Þú voru að opna, Kitty. Opna! Boom. Hörru. Brjóttu. Hvað? Ó, ok. Já, ok, ég þarf að gera svona. Ég held einhverju niðri. Ok. Ok, nice. Oi. Boom! Let's go! Hvað er? Já, ok, ok. Og hérna kemstu, boom. Hvað er hana? Það er eitthvað hana. Já, þetta er, ok, hérna. Nei! Fuck! Ég held að það er grappling hook. Hvað, ég voru ekki að fara á, byrju. Ok, núna. Now. Boom. Why would anyone want to live in the city? It's so loud and dirty. Boom! Nei! Oh, and the light pollution. Bullshit á það. Hei! Herðu! Nei. Hann fór frá mér bíllinn þegar ég ætla að hoppa á hann. Jesus Christ. Okay. Boom. Come on. It won't budge. Uh-oh. Mm-hmm. What now? Just follow my lead. We're gonna fight our way through this. Never been in a fight before. What were you expecting? We're cyber ninjas. Suspect is in debt with the SRI. Let's go. Lethal force is authorized. Lethal force. Það er bara að drepa okkur. Let's go. Já. Byrju. Nei! Boom! Easy. Hættu. Nei, ég datt niður, come on. Wow, hvað var þetta? Ég þarf að gera eitthvað minigame. Já, ok, ok. Nú, ég var ekki að gera eitthvað kombo á hann. Búm.
Sorry, ég held ég var að gera damage á þig, sko. Jú. Þú gerir líka metur. Ekkert val. Herru, jó, jó. Já. Aftur. Hanna. Aftur. Boom, aftur. Herru. Ég kasta út gæjunum í staðinn. Herru. Hvað er hann? Kom svo. Gæjur. Oh my god, one more. One hit. Boom. Fuck you. Nice. I framtiden mer. Stop complaining. Come on, let's progress the story. Mio? What is that? Uh-oh. It's not a part of my story, that's for sure. Doesn't look like a glitch. No, Doctor Strange. more like a portal or something. I wonder where it goes. We should avoid the risk of getting even more lost in here. But couldn't Jo, we det keep is. exploring? Who knows? Varst þú að horfa á streymið á hann? Varst það þú sem að... Trap or something useful. Streymið sem ég setti í gang, eða var eitthvað annar? Það bara kom one watching on. Hvað? Byrju, eigum við að velja? Sorry, ég datt hún út. Ættu að velja á milli? Check out that portal after all. Yeah, feels like we're gonna miss something crucial. Hvað er þið? Aha, er þið tjekka hérna, brjóttu gluggan. Sjá hann. Nærðu því? Ok. Já, við mögum explore þetta. Við getum valið, skilur. Það hlýtur að vera eitthvað ekstra hérna þá. What? Ó, herru! Gaur! Þú drafst mig! Ok, kasta aftur. Breh. Já! Ok. Já, meina, við erum bara að fara, við erum bara að... Góður. Ekki annan. Drepa mig. Já, hörru, þú ert að, ég þarf að ná. Boom! Gauður, þetta er eitthvað secret, sko. Ég veist, þú veist, hitti það bara að fara inn í hitti bara að fara inn í annan heim eða eitthvað, sko. Gerð aftur. Æ, sorry, maður. Scrap. Ég bröði eitthvað. Ég veit það ekki, sjáum bara. Herðu! Boom. Gerir þú move? Komdu hérna, farðu upp. Já, þetta er bara, þetta er kannski eitthvað minigame eða kannski er eitthvað secret. Það er örugglega bara stutt. Þetta er bara stutt. Ef við missum af hinni sögunni. Nei. Næ, það getur ekki verið. Do you practice any martial arts? I used to. What holds you back? Seem healthy. Not enough time Ha. for money lately. Sounds Hei, sjáðu! Sérðu? Sérðu fílinn? Aha. Look, what a sweet plushie.
Hörðu! Nei. Nei. Þetta er violation, sko. Ég fekk trófi fyrir þetta. Já. Oj, þetta er violation, sko. Hörðu, byrju, nei. Hörðu þessa. Nei, þetta er bara, það er potið bara eitthvað svona easter egg hérna, eða eitthvað. Það er ekki. Það kemur portalinn örugglega eftir, það hlýtur að vera. Gauður, þetta er sick, sko. Oh shit, við þurfum að fara hérna inn örugglega. Nei, passa þig! Go! Oh shit. Nei. Oh my god, þetta er ógeðslegt. Go! Nei! Hlaustu. Ég kann slæta undir þetta, geti. Ég veit það ekki. Þetta er hlátuður. Go! Nei, Kitty, við missum ekkert af neinu, við bara höldum áfram með þennan heim og svo fáum við hinn heiminn, skilur við. Það hlýtur að vera. Þau sögðu ekkert þannig. Sögðu þær eitthvað. Ok. Alltaf, þetta er cool. Við missum ekkert annir hætt. Okay, this spot is the hideout of our crime boss. Not surprised you're a tough cat, Neo. Play me techno and... What the hell? Whoa! Já, joke. Real artists, real instruments, you know, real music. Evolve, friend. Okay. Bye. Competitive Overwatch. Supposed to go into the club through the front door. We're cyber ninjas, remember? Yeah, right. Because we've been all about stealth up until now. All about Oh, ég get Má sjá. Ha, já, veitu. Boom, hérna, þú gerir eitthvað. Easy. Gauður, þetta er sick! Við höfum mistað þessu, ekki því? Nei! Gauður, þetta er geggja! Fara stúluna! Nei, hvað er ég að gera? Oh shit, sorry, svona. Jú. Hæri, hjálpa mér. Já, joke. Ég er bara að gera sjálfur. Já. Nice. Boss fight. Þetta er boss. Já, þetta er boss fight, sko. Herru. Ok.
Hvað? Það er kallt úti. Og svo á með hurðina. Já. This crime boss lady exactly. All you need to know is that we gotta take her out in order to liberate the city. Boom, boss fight, sagði það. What's she like? She's a ruthless psychopath who kills for fun. Sounds like a real gem. Uh-oh. Well. Look what the cat dragged in. Are you finally here to pay your debt? You're not getting shit. I decide when your shit is paid. And until the mortgage is secured, your ass belongs to me. What is she talking about, Mia? No, don't mind her. I just wrote her as a flat, greedy villain. The dialogue sounds oddly specific, though. Say hello to Mr. Hammer. Uh-oh. Good, what the fuck? Hammer? Bring it on! Let's go. Oh shit. Shit. Ah. Hey shit. Whoa. Come on. Boom. Oh, you get. Nice. Easy. How do? Whoa. How do? Fuck. Shit. Hanna. Nej, okej. Oh fuck. Hanna, þú. Á. Bitch. Passa mig það ekki, Kitty. Æ, ætla hann virkilega. Oh, I don't want to hurt dogs. They're mechanical. Passa þig. Herru. Shit. Hafðu sjálf. Boom. Hey, those breeds were expensive. Herru, shit. Kitty. Oh shit. Bitch. Oh shit. Whoa. Hjálp. Nei. Nei, okay. Checkpoint. Já. Nei, come on. Fuck. Oh shit.
Nei, hann náði mér. You want your toy back? Oh, give it to him, Zoe! Boom! Yeah, kick his ass! Nice. Boom! Alright, hérna. Final blow hérna. Boom! Hello! Oh shit! Oh shit! Boom! Oj, det geggar. Nej! Kitty, nej! Nej, Doddy! Nej! Herðu, ég spánaði inn og dó. Come on. Family-friendly story you created! Kick-ass! Isn't it? No! Here, take that shutter! Opnaðu! Hurry, Zoe! Fljóður! I'm trying! Take cover! I am gonna need counseling after this. You ain't seen nothing. Boom. Sjá, Kitty, hefðu við farið, það hefðu mistað bossfightinu, sko. Já, kannski var allir bossfight. Hættu þessu, það var nýr heimur. Come on. Kannski var það míningin. Seems like there's another one of those side stories. Já, þú meina það. Nei, hann er aftur. What's our plan? Sjáðu. Boom, sjáðu. Kitty, Ok, hlusta á Rópa, sko. Já, maður. expensive. Já, geggjað og bossfight. Nei, Harry Potter. This was so Zoe, am I? Wait, no, am I? Yes. Calm down. Just pigs. Just pigs? Actually, we're super pigs. What the fuck? Nej, og I think I'm gonna have a panic attack. Herðu, Ah, you'll warm up to your super pig. ertu að prumpa? Nei, What? Svessmann. I fart fly? Magical rainbow farts are truly the best part. Já. Geggjað leikur. Já, nice. Very good, sko. I want apples. Right. The door wants apples. Let's find Við erum svínin. Fokkið gott. fucking prumpa. Já, ég var hitt síðan saman. Kitty, ná í eplið. Got an apple? Hvað ég gera með það? Það er ekki hann fyrir uppi. Já, grænt. Já, hérna, já. Boing. Hei, það er jarðarberð hérna. The Holy Strawberry. Ok, það geta ekki gert með það, ok? Ooh, found an apple. Já, býtu bara. Snortaði svona upp í. Delicious apples. Nei! This side story is wild, Zoe. Oh, relax, city girl. Have fun. Get muggy. Ei. Hungry. Wallow. Hún. Það er minn karakter. Nei, hún er geggjuð. En ég elska það. Gotta
Oh, fuck. Another apple. Hvað er mitt efni? Það var þess aft. Ég har þarna uppi, ég sé það. Hvað er eitthvað risa dautt svín hérna, eða? Hey, let's go! Byrju, já, byrju, ég verð að fara þarna upp. Hörru. Nei. I'm still hungry. Boom! Apple here. Hvað er hurðin? Það er hún. Chew on these mighty fine apples. I do love me some apples. This might actually be the first idea for a story I ever wrote down as a kid. So you're a country gal? Yep, from head to toe. Boink. Or, I mean, from snout to hoof. Hvað segir hann að Sverrir? Nice. Ó, nei. Er þeir að elda svínið? Oj. Ég sé eplið þitt. Hérna, fara á þetta. Hanna. Það var að laksa. Ha? Nei! Hvar ertu? Það er upp á hana. Það er þarna hinum einn, sér þið. Þarna. Ó, Þú ert ekki að fara svona langt. Komdu bara aftur. Nei, þú verður, já, bara gera hana. Nei! ég veit. Hvað er mitt? Já, hann er mitt efli, segja. Það er helst. Já, ok. Og ég koma á bara. Já. Nei, fara af. Apples. Nei! Já, ok, ok. Thank you. Du. Já, svona. Hva? Boink. Apple here. Yes. Boink. Fancy some apples, son? I do. How did you know I love apples? How did you know? I love apples. What? Looks evil, I guess. Or is it now? Já. Herru. Það er eitthvað skotmark hérna aftan á. Kid. Kid, ég gæti ekki bomba það. Já, það getur verið. Já! Nice. Fyrst ekki achievement. Sorry. Nei. Jú, bara sér það ekki. Þú sér það bara ekki, þú fékkst það. Huffin and Puffin. Nei, ég fæ það ekki. Ó, Ég er í appli. Hvað er að gera? ekki viss sko. Já, ertu í þessu? Já, ok.
God, what the hell? Can't believe I'm saying this. Oh shit! It's kind of cozy. Yeah. This side story came out glorious. This side story, kitty. Boom. Side story. Ooh, broccoli rules. Nothing's better than homegrown vegetables. Nei! Þetta er jarðabæra loftelgur. Nei, ok. Think I could get even bigger. Oh shit! Enjoy it while it lasts. Yeah. Right. Yep. Here we go. Herðu! What the fuck? Gaur. Nei. Gaur, hvað er að gerast? Settu remula á. Ok, farðu í... What the hell, sk... Gerða það sama með mig. Og... Það gef mér remulega og ég vil bæði. Ok, og tómatsósi. Veitu. What the fuck? Er eitthvað meira? Við þurfum að steikja okkur. Guð mig góður. Why don't I just grill myself? Guð mig góður. Nei, veitu. Veitu, þú ert að setja tómatsósi aftur og fór af. Gef mér smá. Now I would give myself a chef. Mwah. Ooh, I look good. Mmm. Takk fyrir mig. What the fuck, sk... Wait, no. No. What the fuck? Þetta var sæt. Já. Sem Are you betur for fer. real, Zoe? Like I said, I wrote it when I was a kid. What sort of devil child were you? There's no easy way to tell a kid how sausages are made. Lol. Traumatic. But then imagine how a 7-year-old Zoe took it. Let's move on. I don't want to talk about it anymore. I agree. Apart from being a bit disturbing. Kapacağım. Boom. That idea got removed from the simulation. So in order to save a So- side story, Wake the fuck up, samurai. Hey! Boom. What's this? Ah. Check it, kid. What? Hello! Oh my god. Þú ert að hjálpa. Ha, maður sjá. Hvar er hann? Nei! Hann flaug. Þú er hjálp með einhver. Ég kemst ekki yfir. Já, ok, byrju. Hvað er þetta shit hérna? Þetta er þessi launsa. Þarf þú ekki að launcha mér það, byrju, maður sjá. Ég get það ekki. Ég er bara, ég er fast. Hlýtur að geta hendis í eitthvað, maður sjá. Græna hana. Hvað græna? Nei, ok, þetta er það sem piknar við. Byrju. Kemst ekki til hliðar? Nei, það er allt elding. Þarna er eitthvað. Já, elding, ég skil. Þetta er hérna. Já, byrju. Ó, Byrju, já, ég er að gera plattform fyrir þig. Ok, nice. jú.
Launcherinn, já, ok. Boink! Nei. Það var að kasta aftur. á plattformina. Já. Oh shit. Þú ert að eyðileggja eitthvað held ég. Það er svona... Nei, let's go. Oh shit. Hvað á ég að gera? What the hell? Ok. Ó, fljóður. Fara tilbaka. No. Let's go. Boom. Come out. Boom. Check out that tower. That's where we're heading. Is that a parking garage? Yeah. Oh shit. Top floor. Nasty. Boom. No. Let's go. Parking. Uh-oh. Kill him. Boom. Down. Easy. Nei, fórum við að keyra eitthvað. Guður, gef mér svona bíl til að keyra í umferðinni maður. What are you poor souls even trying to achieve here? Major spoilers, douchebag. We're killing you at the end. That's cute. And then what? We always find a way to get our repayment. Repayment? What is the inspiration behind the story? Now, Zoe. It's time to settle the score. Whoa, okay. That's a lot bigger than I remember writing it. You have unpaid parking tickets. Paid parking bit. No. Oh shit! So now we owe this boss lady parking tickets as well? Yeah, she squeezes everyone on everything. Oh shit! Why did you include this into your story, Mio? I don't know. Are you happy when you get hit with a ticket? No? But this is a bit extreme. Ah! Ég bímaður fyrir að borga ekki parking tickets. A lot of frustration in the world. Spretta! Ah! Oh shit! Oh fuck! Oh shit! Nerd! Oh shit! All this for some parking tickets. Yep, an eye for an eye. Wouldn't it just be easier to pay them and move on? Never. Tonight we liberate the city from Oh, what the fuck? Has officially expired. Herðu. How do we fight back? Have some patience. Oh shit! Hey, fuck! A crash test. Uh-oh. Uh-oh. Shit! Sabotage. This is a bit over the top. Wheels in the sky. Oh shit! I have had enough of you. Hvað? Nei! Ekki hugmynd sko. Nei, fuck! Zoe, try to hit the eye. You like motor with eye brakes? Shit. Ég veit ekki. Heitir þú ekki Zoe? Nei, það er ég. Try to hit the eye, sagði hann.
Gaur, hann draf mig aftur. Veitu. Hörru. Veitu. If you don't like wheelies, please remove yourself from my parking lot. Átti ekki að opna eitthvað á honum. God damn it. Kitty! Kitty! Hjálp! Ég er að fucking deyja! Kitty! Veitu! Já. Það er ekkert grænt sem kemur nefnilega. Veitu? Gaur. Kitty! Gaur, oh my god. Veitu. Það er eitthvað, Kitty, come on! Farðu, nei, farðu þegar hann opnar augað, vertu hjá auganu. Já, hana. Má sjá. Hvað var þetta? Já, þú gerðir eitthvað. Hann er svona, hann winsaði. Hann var eitthvað, óh. Gaur, what the fuck, sko. Hann draf mig, veitu. Ég get ekki gripið neitt, sko, sem hann hendir. Oh shit. Nei, come on. Nei, veitu. Hann draf mig. Gaur. Já. Veitu. Gaur, oh my god. Hanna, þú gerir eitthvað? Ég veit það ekki. Hann allavega winsaði ekki mikið. Nei, þú ert... Hanna! Hann meiti sig. Ég veit ekkert hvað það að gera, sko, en þú...
Já, já, já. Já, já, bylgjurnar sem koma, þú lítur að... Já, þú ítir eitthvað á takkana niður eða eitthvað. Hanna. Þú ert að gera eitthvað. Nei, fucking hell, maður. Ég er alltaf að horfa á þig eitthvað. Nei. Gaur, oh my god, sko. Gaur. Bíddu. Get ég hoppa á bíl? Nei. Bíddu, það er eitthvað bíl hérna. Nei, ég hoppa í gegnum bílinn, ok? Það sjá. Þarna. Þú ert að trufla hann eitthvað þegar þú gerir þetta, sko. Er ekki þreytandi að horfa á þetta svona? Að vera svona hvolfi bara. Og maður verður með gamers svo ef maður geta að byggja þetta út, sko. Nei, nefnilega ekki. Má sjá, púla hvað? Nei. Gaur, oh my god, sko. Gaur, oh my god, sko. Gaur. Það draf mig bara. Já, við töpum bara. Veitu, núna fáum við eitthvað. Á, aftur að fara inn.
Oh, what? En leikurinn beið ekki upp á það? Þú ert að gera það? Já, byrju. Hanna? Já, ég er kominn. Já, þetta var ekkert áðan, sko. Við fengum ekkert séns á að gera það, sko. Fekstu séns á að fara inn einhvern tímann. Hann hefur glitsað leikurinn eða eitthvað. Boom. Uh-oh. Boom, easy. Yeah. Uh-oh. Oh what the? Hann er svo fljótur. Ég er að kasta, ég er að reyna þetta. What? Já, þú drepa með hennar. Er leikurinn glitsaði eða eitthvað aðan? Já, já. Já. Let's go. Oh. Herru, ég fæ keira. Yes. Mér langar að keira svona bíl, sko. Ok. Nei, þetta er sick. Boom. Nee. Wow, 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 wow. Kitty, ég krassaði ekki, sko. Herru. Herru, gerum aðfast, Kitty. Herru, við erum taking damage, sko. Oh, shit. Herru, shit. Sérðu hvað ég smúða? Wow! Oh shit! Hörðu! Boom! Hörðu, jump! Oh! Bitte. Bitte. Shit! Gauð, þetta er... Oh my god. Ok. Hörðu! Æ, come on. Nei! Ég sá ekki í lestina, ok? Boom. Gauð, look at me, sko.
Ég veit, Kitty, ég er að gera þetta cinematic, ok? Þetta er bara epic, ok? Uh-oh. Let's go. Oh shit. Skjóðu. Easy work, sko. Boom! Hörru. Já, ég er að... Ó, ég draf einhvern. Easy work, Kitty. Easy work. Nice. Have you ever wondered where all of this violence stems from? Whenever you have time, feel free to help me out. But surely all this action and killing must come from something. You know what, Zoe? Let's stay here and find the root for it all, shall we? I feel like I'm ready to do some serious soul searching right here, right now. Just do the countdown already. On 3. 1, 2, 3. Let's go. Are you sick? I'm driving. Flying a car for the first time. I'd say I did decently. Nice. Check me out. Hörru, hvað er þetta? Það er rennibraut þetta, Kitty. No. Man, I love water slides. Woohoo. Það er lengra upp hérna. Full throttle! Ég ætla að víka. Boom! Ég er bara að leika. Það er gaman að leika. Hei, hvað er þetta? Byrju, vertu hana. Já! Nær mér ekki. Gekkja hótel maður. Boom!
Sick. Það er öllum að take in the view, Kitty. Damn. How about this, huh? It's dark. When does the sun come up? Never. This is it. You make something, you know, nice. This is nice to me. Oh. Okay. Enough rest. We need to find the glitch and get that smooth down. Hvað? Já. Herðu, ái. Gaur. Herðu, ég var damage á þinn. Herðu, svona. I spot the hotel that we need to go to. Let me guess. Not staying for breakfast. Nope. What the fuck? Nei. Unexpected. Gaur, what the hell, bruh? Right, I'm going in. Ég er komin inn, nei, ég er komin inn. Ég er komin inn, maður. Hvað, ég var að kúka? Já, ok. Já, þetta. Occupado. Þangað yfir. Nice. I stink. Wow. Hörðu, jó. Gekkja. Já. Kitty, come on. Já, það. We have the resident available. What's this? Just a receptionist. Ignore her. Oh, it is. Ah. Oj, við fengum achievement. Robot Revolution, að hann drap þig. The customer is never right, þú segir þetta, Elko. The customer is never right. Regarding the glitch and about it. These people need to go through your entire story. Getið ég að fá mig lummi, býta aðeins. Herri Rólur. Hvað heldur þú sért í fucking Oldboy eða? Já, fara á vegginn hana. Trúður. Herru, opnaði fyrir mig.
Let's go! Kitty launchaði mér. Takk. Boing! Já, ég meina hei. Ég er ekki tægur, sko. Cyber ninjas. We're cyber ninjas. Góður. Góður. Kitty, what the hell? Þú ert að hoppa á plattformin, maður. Ég get bara chilla að labba hérna vennilega, sko. Hæru, hérna, launchaði mér, Kitty. Launchaði mér hérna. Kemst ekkert. Þú þarft mig. Ui, what the hell? Oh, shit. Ui, hvað er óþægilegt maður? Bro, þetta er svona... Oh, shit. Fuck, þetta er óþægilegt. Oh, fuck! Hvað hljóð er þetta? Oh my god. Þetta er geggja. Þetta er insane. Uh-oh! Kitty! Ok. Ég held að vera í bossfight eða eitthvað. Do you check the bikes, maður? Oh. We're entering the last beat of the story now. Ég vil fá... Finale? Yep. We're stealing this bad boy so we can reach the crime boss and kill her. Of course. Let's go. So, Mio, are you into fast cars and motorbikes in real life? Or are you a mechanic, perhaps? That's when you're not trying to be a writer, of course. I'm not a mechanic. That is. Okay. Now we're getting somewhere. Hop on. Fær þú að keyra, maður? Wait, don't we need helmets? Yo! Bíddu! So you gotta let me breathe. Sorry. Nei! Get rid of incoming company. Ég er að gera það. Motion sickness is kicking in. Nei! Oh shit! Ég er að fara að keyra á byggingunni eða eitthvað. Gauuu! Just hold on. Let's hit it hard. Here we go again. Oh shit! What a rush. Oh shit! Deal with them, Zoe. Oh, breathe. Boom! Oh shit! I think I got this. Of course you do. Ja, maar... Lock up ahead. Get lost, suckers. Tjing. Nice. Tower. That's where we're heading, Zoe. Ui. Toys against guns, Zoe. Af hverju... Not be picky right now. Let's tear this up. Boom. Oh shit.
Nei, Anna! Hi, Ivan. Boom. How cool are these screens? Split Fiction, man. Hann sick, sko. Koma, Bleikur. Já. Já. Ég að streyma þetta ekki. Já, við erum í Cyberpunk þetta sögunni núna. Þetta er fucking... Þú mútið fíla það, sko. Og það er bara einn að kaupa leikinn og býður bara hinum. Ég er að streyma núna, þú getur séð. The gameplay. Já, já. Jódís er í competitive Overwatch og svessið með bróðu sínum í einhverju. Ég þarf að skanna andlitið mitt. Oh, what the fuck? Boxes? Oh, nei, nei. Nei. What the fuck? Gírafi? Kitty, oh my god. Ég er að... Oh no, nei. Hvers? Nei. Oh my god. Deactivate. You must read the terms and conditions, já. Oh my god, þetta er fucking hilarious. Sérðu þetta? Nei. Ég þarf að gefa býtu. Uss, uss. Nei, þetta er rangt lykilorð. Býtu. Uh-oh. Þetta var impossible að ná, sko. Okay. Eitthvað, you must read the terms and conditions, eitthvað. Ey, what the... Ey, ég fæ kæra líka. No, let's go! Oh shit! Boom. Woohoo! Shit! Nei, ert að grínast? Fucking stíin, maður. Hann fór fyrir. Nei! Oh my god. Hvernig ger ég það? Hanna. Hanna. Oh shit. Nee. Uh-oh. When you control the money like we do, you control it all. Now, witness the unstoppable might of the SRI. Get ready. She drives a tank. A what now? A tank. Oh nee. Let's go. Check out my most luxurious toy. You have to own a tank. What?
Aha. Já, já. Shit. Hjálp! Gauð, hvað er þetta fokkin skipað það maður? Oh my god. Nei. Go, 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 go! Oh shit! Hún er döð. Hún er one shot. Boom. Oh, you'll pay for this! Let me show you the real meaning of power! Damn. Lappirnar! Hit those weak spots! I'm trying! Shit. Kom eens op. Nee. Boom. Shit. Oh shit. Nee. Drift. After. Boom. Trrrr. Drift. Nee. Yes. Oh shit. Shit. Oh shit. Shit, dat is fucking insane. Shit. Kom zo. One shot. Holy fuck. Up. Nee. Fucking bitch. Bitch. Drift after. Fuck you, bitch. Boom. Easy. Please tell me that this story is over now. Yeah, it is. There, the glitch. Let's get it. Can I ask you something? What's with all the debts and payments in this story? What do you mean? I'm just curious as to what the story's about. I told you it's a revenge story. That part I got, trust me. But what's it really about? Nothing. Oh, come on. You always put a bit of yourself into what you create. I don't think that's true. Wait, so you're telling me everything we just went through wasn't inspired by anything? Nope. Nothing. Nothing. Nothing at all. Nothing at all. I don't believe you. I don't care. Well, I kind of do. Why? You don't know me. Maybe not. But seeing as we're trapped here together,
it could be useful to know what to expect going forward. Can't we just get the glitch? Well, you're not off the hook just yet. Whatever. Yep. Those glitches are definitely doing something. It seems to be expanding. What is this? It's spreading. What is going on? It's those glitches, sir. They seem to be finding more of them. If they were to spread into the mainframe, it could jeopardize the entire machine. Okay, that's it then. Let's just cut our losses and shut their extraction down, get them out. Yes, sir. Right away. It's not working. What do you mean it's not working? Just get them out. Sir, those glitches are blocking that command. Then what are our options? Can we reboot the system? Never done a reboot while extracting. Especially with people inside, it's way too risky, sir. We could possibly lose every extraction. God damn it! Is it possible to communicate with them? Yes. Yes, we could broadcast their signal up to us, sir. Set it up. And bring me all the information you have on these two. He seems really stressed about our glitch hunt. Good. Let him sweat. Boom. So, what story do you think we'll go through now? Last one was mine, so probably one of yours. Yes! I have so many good ones. How can you be so excited by all this? What? We might as well enjoy it while we're here. Okay, there's nothing to worry about. Everything's under control. Are you absolutely sure? We heard you may be experiencing some issues with the machine. No. No, everything is fine. Do we need to remind you that we go public in 6 weeks, Raider? We'll be under intense scrutiny. Not just from investors, but from everyone. I'm well aware. How did 2 people even get into one pod in the first place? Just have some faith in me. Keep us updated. Yeah. What the hell? Yeah. Oh my god! Is this fur? Zoe? What have you done to me? Relax. I can explain everything. Where are you? Do you see the golden light? Yes! Over here! Yup! I'm a fairy! What the fuck? It's cute, huh? Why did you turn me into a monkey? You know, you can turn back into your human form. Like this. How did you do that? Just think of your human form and you'll transform. We're shapeshifters. Amazing, isn't it? This is a nightmare. Give it some time and you will come around. Just tell me how we find the next glitch. Let's find a way to meet up and I'll tell you what the story's about. Pausa. Okej, då pissar man. Yes, sir.
Hmm. Þykir vera engisbretta. Engispretta? Þú ert engisbretta? Nei, ég er fairy. Já. Engisbretta. Það er ekki engispretta. Was it necessary to make me smell like a dog? Ekki. Come again? Never mind. Nú, ég get chain jumpa. Shiny. What the fuck? Ég get líka verið. Herðu, wow. Gauður, þú ert hægur. Mhm. I'm a force of nature. Új. Oh shit, ég get ekki. Oh nei. Oh shit. Oh, drop the pleasantries. See ya. Nice. I'm never gonna forgive you for this. Some fresh air will do you good, city girl. Huh? Já. Oh! Boom! You're welcome, kitty. Oh! Sorry! Það datt niður. Ég kemst ekki. Oh! Nice. Not so bad being a shapeshifter now, huh? I feel violated. You know, I took inspiration for this story from when me and my sister were younger. We used to imagine we were different kinds of animals and... Can we just skip to the end? Oh, come on. I was just in your story and I didn't complain. You complained the whole time. Anyway, welcome to the Underlands. Once upon a time, in a far distant land, magical creatures lived together in harmony until the evil Ice King arrived and cursed the land with ice, threatening all life. Let me guess. Our quest is to defeat the Ice King in order to break the ice curse? Exactly. Okay then. Let's go save the world and find that glitch. Yeah! Yes. But you heard Raider as well, didn't you? The glitch seems to be blocking them from shutting us down. Yeah, and he seems a tiny bit eager to stop us from finding another one. That's an understatement. But at least now we know that we can actually break the Hey. machine and escape. Hopefully. Whoa! Look at me go! Whee! Boom. Hey, I think there's a seesaw over here. Oh, a seesaw! Guys! Drafst mig! Vertu, ekki hreyfa þig.
Já. Hoppaði. Ég get ekki gert neitt. Hvernig hoppa ég? Já, þessi getur ekki hoppað. Og þetta er stóri. Boing. Byrju. Aftur. Hoppaði. Nei, byrju, sorry. Þú voru að shifta í stærsta. Það byrju. Byrju. Hoppaði. Boom! Æ, byrju. Byrju. Og boom! Oh my god, þetta er svo erfitt sko, byrju. Ok, hoppaði. Breytið þér í linsta. Breytið þér í minsta. Nei, byrju. Ég hoppa bara yfir þetta allt. Easy money. Já, ég er partur af fyrir sjónum. See ya. Boom. Bird up ahead. That's the rare bird of paradise, Neo. Oh shit. Þú ert að vera apinn, byrju. Ok, byrju, já. Breytir apan. Boom. What? Hvað fucking, já, þú ert að fara svona í kringum hann. Get lost, birdie. Nei. Þú ert apinn. Boom, let's go. Hvað upp? Áttu ekki að fara upp? Já, ok, ok. Hæ? Sorry to bother you, beautiful. What the hell? Á ég að hoppa á hanga? Já, ok. Well run. Oh shit. Ah! Okay. Nei! What the fuck? Oh, okay. It's humiliating. Can't you try and think of something, anything positive with all of this? Let's go. My pollen allergy doesn't seem to trigger in here. Oh shit. Ah. Hvað á ég að gera? Æ, nei! Já, þetta er tréð. Nei! Hjálp! Hjálp! Ó, sorry. Byrju, byrju. Ok, nú, now. Fljótur, fljótur! Nei, Kitty! Ok, nice. Aftur. Boom. Fljótur! Fljótur! Oh, ok, nevermind. Nei, þú er að hleypa mér! Nei! Nice. Okay, okay, oh, boom. Yes. Nei. Okay.
Ok, nice, thank you. What the fuck? Nei. Veitu. Ok, aftur. Þú ert að gera hérna með líka. Veitu. Já, ég hoppar svo ekki mikið og svo, já, og aftur. Yfir. Fljótur. Ok. Wow. Nei, ég trúi þess ekki. Þegju, þú ert að gera þetta aftur. Ég hoppaði í kantana. Fljótur, fljótur. Aftur. Nei. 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 Ok, yfir. Búm, aftur, yfir, fljótur. Nei, geti. Gerðu þið. Ok, fara á þetta. Nei, ég trúi þess ekki. Aftur, fljótur. Hurry. Ok. Hoppa á það. Ekki fara á þessu, please. Woof. Jesus Christ. See ya. Whee! Hvernig ert þú að unda mér, trúður? Já. Ha? Hvernig? Ok. Passaði mig. Ah! Farðu mig frá þessu! Já. Hva? Já. Move. Herru, þú ert þar á fljótur. Fljótur! Áfram! Oh my god! Ok, Kitty. Move! Hjálp! Kitty, what the fuck? Nei. Það lítur að vera með eitthvað sprint button. Nei. Já, þetta ná í það hinum einanna. Það sem við dóum. Þú ert komin lengst tilbaka, sko. Þú ert að ná í spýtuna það sem við dóum. Það sem við dóum. Kemst það ekki í sprint núna? Ok. Vertu tilbúin, vertu bara... Já, ok. Ok, go. Move! Ég er bara að deyja. Nei, ok. Hörru, fara á landið þarna. Og ég hoppi yfir. Já, byrju, ég get grapplað. Svona. Nú, ég get verið á toppnum. Ég er að sökka, Kitty! Fljótur! Ok, go.
Hvað er hérna? Ok, ok, ok. Já. Og þá mistum við af side story aðan, geti. Nei, við gerðum það. Já, en mástu það var annað gate sem við fórum ekki í. What the frick? Oh shit. Oi. Okay, let's go. Okay. We're here to stop a bomb train from reaching its target. Is this like a train heist? A sci-fi train heist? Nee. Sure. Nee. Nee, tónlistin maður. Oi. Allt þetta. Oh shit. Tónlistin maður. Hell yeah. That's the train security defense. We need to blow it up. Like a violent train conductor? Yeah, more or less. The bomb is at the train's locomotive. All right, let's get it. Ooh, do a barrel roll or something. Nee, ik doe ik. Oei, ik doe hem. Ja. Nee. Dodge. Oh shit. Oh my god, what the hell? Oh my god. Oh shit. Nee, grappel. Boom. Herru, gaur. Ui. Oh shit. Oh shit. Woohoo! Nee. Nee, get your wings ready. Oei, what the hell? Good. Oei, let's go. Oh shit, er een bomber. Oh shit, fuck. Nee. Let's go. Oh shit, er een flipping. Let's go. Wow. Nee. Shit. Shit. Oh fuck. Nee, het roezingje. Oei, ik doe maar die skip. Let's go. Hvað er að gera? Woi. Oi. Oi. Ekki dæsa líka, já, nice.
Þú veist eitthvað minigame. Ekki. Get that power up. Oh shit! Let's go. Nice. Passa að drepa mig, ég veit ekki hvort ég get dáið. Mines! Oh shit. Oh, what the fuck? Ah! Shit! Oh shit. Oh yeah. Oh. Shit! Shit! Hann drap mig. Oh nei. Nei, hann draf mig aftur. Trús ekki. Boom. Þetta er geggja. Got him. Mm-hmm. That sequence would fit in a movie or something. Well, I'll be there opening night. You would? No. Too violent. Way too violent. Anyway, let's dethrone the Ice King and find the glitch. Yes, lead the way. Good, get it. Fuck, what the fuck? Út að hendur sér niður maður. Það drepa mig að. Þú veit á bara onna þetta. Boom. Easy money. Let's go! What's my Groot powers, Skiddy? Hvað á ég að gera? Ah! Jump on. Oh! Go! Ah! No! Hello, let's go. Herru, Ró, hey, chill! Hvernig fokkar má ég komast? Æ, hann er alltaf fucking hell, maður. Á, ok. Ó. Hvað? Já, þið kasta honum í þetta. Byrju. Já, byrju. Úps.
Býtu. Á ég ekki að skjóta. Þarf þú ekki að vera á þessu svo ég geti fengið meira momentum? Meiri þyngd. Boom! What? What, eigum við að skjóta þig? Let's go, Featherball. Roost here. No nest for the wicked. What? Býtu átt að lemja. Átt að lemja í sísóið eða eitthvað. Nei, lemja með hann á hann að sísógæðið þengið. Þú veist, hafa hann hann og lemja það. Já. What the? Okay. Já. Drepa hann eitthvað. How the hell did it survive that? Fantasy. And they're fluffy. Fantasy or not, it's still a bit cool. Yeah. I might have to rewrite this part when I get a chance. Kitty, shut the fuck up, maður. Það var ekkert lagið. Let us into a dead end. I can't believe it. Please tell me you know where to go. Zoe? Zoe. Sorry. I just wasn't expecting this when I left home this morning. Whoa. Neo? Meet Lord Evergreen. That's a weird name for a leaf tree. Yeah. I borrowed the name from an old tree me and my sister used to climb. You know, every summer we used to Look. I'm sure this means a lot to you. But do I have to remind you that we're stuck in a simulation? We have to move. Okay, fine. We need to go inside Lord Evergreen. Seriously? Yes. And it is only the true friends of the Underlands who know the secret passcode. Cool, huh? After you. It's your story. You lead the way. Happily. Bum, bum, bum. Lord Evergreen. By the way, how did you get invited to Raider Publishing? I got the email the same day as I got rejected from another publisher. On the same day? I'm used to it. I get rejections all the time. Life of a struggling writer. I can relate. Ooh, this is gonna kick ass. Step back. Hvað gerði þetta?
Það er eitthvað það lengst uppi. Oh shit. Boom. Okay. This is the heart of the forest, the very essence of the wilderness. Sounds intriguing. Behold. Oh. Nice. Zoe? Hey! Knock it off! Show yourself! I am one with the tree. Is that you? Yup. I'm like Mother Earth now, and I make the rules. Sort of. Hey, bara þú að gera. So, you control the environment now? Yes. See me as your almighty guide. Sorry, ég var bara. But you forgot to Ég gerði þetta. Neo. Nei! Call me Tiny. Hey! Hey, sorry. The Mario, sko. Mario. Tiny. Tiny. Hoppaðu það? Já, það er auðvitað því. Byrju. Rólur. Ha, byrju. Já, sorry, wow. Okay. Já, upp. Kitty. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Nei, ég er ekki það. Ég er mjög slagur, sko. Býttu! Kitty, þú er að slaka? Æ, Ísa! Ég hélt inni, sorry. Ég veit. Já. Hanna, upp með þig. Jó! Svona. What? Já, ok. Nei! Þú verður örugglega að hoppa. Æ! Þú verður örugglega að hoppa þegar þú snýr baki í gaddana eða eitthvað. Býtu. Býtu. Já, það eru gadda báð megin, býtu. Núna. Nei. Já, þetta breyta er örugglega. Í litla. Já. Lilli gæinn hana. Ok, nice. Hæ! Ó! Veitu. Nei, slepptu. Þú voru að treysta mér. Nei! Slepptu.
Új, ég er að gera þetta. Despite this simulation pickle we found ourselves in, I do believe we'll be all right in the end. We have no idea what it will take to escape this mess. When in doubt, Uh-oh. choose hope. Nee! Say this, but I think your positivity might be Moving, Move! inspiring. yeah, that was not where I was. Ég er stuðar. No one offends Mother Earth and gets away with it. Please don't kill me. Ekki móðga mig, Kitty. Ekki móðga Mother Earth. Ekki segja mig hvað ég á að gera. Ó. Veitu, ok, ég lætur. Þannig að... Ég bara, aðjá. Hlauti! Ég er að stríða. Move bark. Oh! Ok, byrja að hlaupa. Nei, Kitty! Ok, 1, 2 og núna. Nei, Kitty, þú ert að byrja að hlaupa, ekki að hoppa. Hlaustu og hoppaðu. Ok. Ok. Kitty! Nei! Ok. Aða. Boom. Stomp that stump. Boom. Boom. On your feet, Mio. Hey. Hver? Já, þetta. Ah, you taste a bit like wool. Já. Byrju, hvað, byrju. Já. Boink. You're making my fur pasty. Ó. Kitty, ég er með augu, sko. Ég sé þetta alveg. Go! Ó! Já, ég sá ekki. Hann er svo lengi. Nei, let's go. Whee! Boom! Ui, what the hell? Oh. Ok. Jump! Dríðið hans kremja þig, tjók. Yeah, work those adorable legs. Treystir mér ekki? Boom! Nú, ég syndur hratt. Don't get caught. Ó! Já. Þetta er Predator. Passaðu þig! Byrju! Byrju, ha? Já, þú ert að fela það í. Oh, shit. Oh, já, byrju, já. Now. Oh, byrju! Byrju, Kitty! Fældu þig! Nei. Ha? Please try to stay alive. Oh my god. Sorry, timing sko.
Þú gast farið, Kitty. Núna. Það er annað. Fljótur, Kitty. Það er uppi. Ok, já. Þú getur falið, byrju, þeir aggróðu og svo fara þér. Ó, það er uppi annað, ok. Ó, shit, það eru tveir hérna. Þú þarft að bara, þú þarft að gunna, sko. Þeir koma, þú þarft að gunna í grasið, sko. Clutch. Clutch. Boom. Ah! Sittur, sittur. Nei! Go, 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 go. Yay. Boom. Did you miss me? Oh, yeah. Knew it. Oh, shit. Now walking trees. But of course. Yeah, that's sort of right. Sort of. Look, Leo. Another side story. By the way, Side story. for a story about an impending ice age, like, where's the snow? Well, the Ice King's reach hasn't gotten to these parts yet. Why? I don't know, but shouldn't the bad guy have more presence in the story? If I ever want your feedback, I'll let you know. What the hell? What the fuck? Ég var að gera, já. Bruh, come on. What the f- hey, hey, hey. Já. Oh, sorry, Kitty. Oh my god. Boom. Ok, þetta er eitthvað insane. Æt. Hver? Ó, nei, ég sé það ekki. Já. Bíddu. Pásaðu bara eins. Ég er að feed my Pokémon hérna. Það er sem á hjarta, baby. Ég er að feeda bötið inn. Bíddu. Svo þarf ég að fara í pakka líka, sko. Before long. Boom. Svona, bíddu aðeins.
Alveg var að komi. Boom. Nei, ég er að tjekka pakka líka. Nei, ég er að tjekka hvort allir séu komni fyrir daginn, Kitty. Jesus Christ. Það sjálfsögum maður, minn maksa allt, sko. Svona. Komið eftir Happy Clown. Oh shit. Uh-oh. Sort of wicked game show. What? I have a soft spot for game shows. Tonight, we're going to play bomb toss. The rules are easy. I'm going to give you a bomb. Then, simply go from A to B and put the bomb in the bomb container. Ha. Here, give it a try. Toss it to each other a couple of times. Oh. Feels good, doesn't it? Night. Oh shit. Já. Já. Okay. Já. Oh shit. Oh fuck. Okay. Hentu! Hérna! Ah! Oh shit. Same thing as before, but with a sprinkle of extra fun. Everybody ready? I know I am. Let's go! Stay focused. That was only the warm-up. Uh-oh. Only the warm-up. Oh, what the fuck? Nei. Þú kastaði því í vegginn. Þú voruð að hoppa. Hentu! Og hérna! Takk hana! Komdu með hana! Nei! Ó! Hentu því! Oh shit. Herru. Oh my. Okay. Kasta rétt, hvað er það að tala um? Kom inn. Kasta henni. Ég greip hana, ég greip hana ekki. Kitty, ég voru að kasta rétt. Gaur! Ok. Ég er að kasta. Kastaðu. Kasta. Ó, til þín. Boom. Easy. Hmm.
Oh shit. Hvað er það? Hvað er það kastið inn? Nei! Æ, ég held þú ætlaðir að ég var að opna fyrir því bara. Og kastið inn. Nei, æ. Ok. Alltaf leið, ég skal grípa hana þegar... Til þín. Ok, til mín. Hello, let's continue. Mhm. Oh shit. Hæst inn. Ó, guð minn góður. Já. What? Ó, ég datt út af. Shh. Til þín. Nei, æ, fuck. Nennir að fara upp bara fyrst. Hérna. Til því. Hanna. Ok. Æ, fuck off, hellis platforms. Boom. Til þín. Nei, ó, ok, alveg. Til þín. Hanna. Boom. Til þín. Boom. Nei, ég datt út af. Fucking hell. Oh fuck! Ég held að við myndum resetta þegar ég dó. Alltaf. Við datt af fucking mappinu maður. Já, ok. Nei, ég dó. Haha, shit. Gaur. Þetta var hljótt að fara í gegn maður. Fuck. Til þín. What the fuck? Oh, okay. Oh, those guys did it. Kom. Til þín, til þín, til þín. Til mín, til mín. Oh. Oh, stop it! Boom. I thought game shows were supposed to be family friendly. Nah, I don't do snooze fest. Well, you've made that quite clear. Bye. Oh, there's another one.
Yes. My favorite. Veitu. Wow. Ó, við erum on á. Ég er að stýra þessu. What the f... Oh shit. Gaur. Fuck. Nei. Ok. Shit, ég get ekki. Nei. Ég held ég þetta skjóta apa hana húsið. En hann trakkaði bara niður. Já. Það er samt best að skjóta apa húsina því að annars komið að fleiri aðeins. Hvað? Halló? Bastards. Hörðu, hann skaut mig með spjóti, what the fuck? Þeir eru að harpúna mig. Þetta er það bara. Nei, nei. Gæinn er að fara að hjálpa honum. Gaur, what the fuck, hann er að fara hrar. Oh shit. Nei. Annoying monkeys. The Ice King, Kitty. The impending ice age. We're getting closer to the finale. To the Ice King. First, the Monkey King. So there's an Ice King and a Monkey King? Cool, huh? Let me fill you in on the backstory. So, my sister Ella loves monkeys, and Like I said, you don't have to explain it to me. You know what, Mia? I'm getting kind of sick of your attitude. But none of this makes any sense. Oh, like you're some expert writer now. Last time I checked, you're just as unpublished as I am. I don't care about getting published right now. I just want to get out. All I'm trying to do is tell you what I wrote so that we can be somewhat prepared. Look, I didn't mean to come off so harsh. It's just that being trapped in here is really getting on my nerves. I get it. I'm freaking out too. Okay, so tell me about your sister and this Monkey King. Right. Me and Ella always used to visit the zoo when we were younger. And there was this really old and very lonely chimpanzee that we used to feed. Until one day, it decided to put him down. Oh. That must have sucked. Yeah, it did. So when I wrote the story, I felt compelled to include him. Okay. You lead the way then. Monkey King. So, how did you write this Monkey King then? It's not like how me and Ella saw him. Rather, how we imagined him in his prime. Is that a good or a bad thing? I'd say good.
believe it when I see it. These monkeys will mess with us, won't they? Yep. Expect straight up monkey business. Oh boy. This ain't no lazy Uber. Get that fur clean, Mio! No. What? What? Hvað eitthvað að gerast það? Þú átt að renna þér niður sko. What? Já. What? Á ég ekki að gera það? What? Þú veist, ég held hjólinu. Já. What? Klíta ég að blokki það. Prófa að stoppa á þessu palli. Getur það ekki það? Já, ég var örugglega launchaður. Leiðu komin á hjólið. Svo sleppi ég. Boom! Boom. Whenever you have time, Zoe. Okay, they're setting up. Check it out, Neo. The Ice Palace. The Ice King sure seems to have some taste. Oh, is this saving the world quest growing on you? Please. The story is about as deep as a bird bath. Well, then it should be right up your alley. Damn. Shots fired. What the fuck? Okay. Yo. Hey, guide. Kitty, what the fuck? Okay. Það eitthvað rautt shit þarna. Ó, byrju. Ha. Ha. Ja, oeps. Qua... Ja, ég sé það.
Bíddu. Ha? Já. Já, bíddu. Kemstu? Já, ok, nice. Work your tree magic, Zoe. Hey, do you ever go for walks in the forest? Never. But there's a shady park 2 blocks from where I live. Hvernig á ég að koma? Ah. Oh, give life. Okay. They just throw poop at me? The hell? Whoa, hey, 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 hey! Okay, this is the trial to gain an audience with the Monkey King. Sure, let's rise to the occasion. Ha. Já. Já. Já, berðu þetta. Svona. Ó, þú ert að vera fljótur. Já, ég vel. Og svo... Nei, þú vilt... Já. Veitu? Og þessi á bara að vera svona. Nei, sorry. Já, ok. Boom! Easy money. Let's just say that now is not the time to pull a hamstring. Is it ever? Stupid traps. Throne room of the Great Monkey King is right. Yes, Ivanis. Be on your best behavior, please. I promise to try. I love this part. Witness the 8th wonder of the world, the Pinky Ring Bling, the King of Sting, the Monkey King. Anyone who wishes to pass through my lands must first prove themselves worthy. And so, your fate will be decided on the dance floor. What? But I can't dance. Your monkey can. DJ, drop the music. Let's see if you can match my moves. Oh shit. What?
Wait, what the hell? Blár, gulur. Og svo venjulegi bara. Svo miðjan. Geti. Ó. Boom. Okay. Grænn, bleikur, blár. Ó, venjulegi og grænn. Hvað var það? Grænn, bleikur, blár, venjulegur og grænn. Búm. Nei, nei. Gulur, venjulegur, bleikur, venjulegur, gulur, oh shit. Manstu þetta? Gulur, nei! Gulur, venjulegur, bleikur, venjulegur, gulur, blár, bleikur, venjulegur. Nei! Ég var að horfa á þig eitthvað. Gulur, venjulegur. Gulur, blár, rauður. Okay, gulur, venjulegur, bleikur, venjulegur, gulur, blár og bleikur og venjulegur. Og þetta easy. What? Nei, röð. Getið þú fuckar upp líka, hætt þessu. Já, áðan. Já, ok. Sorry, maður. Nei, nei. Nei, ég veit, þetta var öfurröð hjá mér. Þetta er öfurröð hjá mér, ég er bara að horfa á þig. Ég má horfa það sem ég vill. Nei. Veitu, leið mér að fókusa. Ég ætla ekki að horfa á þig. What? Já, já. Boom, boom. Nei, það viltist ekki. Þetta var villust hann fór. Nei, ég villust takki. Hann er ekki að fara sem ég er að segja hann um. Það má ekki taka á hægt. Boom, clutch.
Ha? Hvað er ég að gera? Já, ég er að konga bara launa á. Nei! Hvað er að gerast? Já! Já, við þurfum að... Já, já. Ok. Shit. Wow. Fara niður. Geti. Nei. Ég fór í. Já, þú. That's lie. We can recover. Oh shit, það er að minka. Kitty! Þú ert að fucka ykkur upp! Yay! Let's go! Oh shit! Oh fuck! Ég hefði að gera sama og hann. Nice. Það er ekki ekki. Nice. Ui. You're crazy. Let's go this way. Oh, and by the way, for someone who can't dance, you sure brought some sick moves. Neo? Kan har hon rätt? Yes. Nu är det näst.
You're right. Yeah. What? Yes, sir. So, you're into dancing? I was actually quite the promise back in the day, you know? You should have seen me. What happened? Well, I did it professionally for a while, but then life sort of got in the way. I know the feeling. I do miss dancing some days. But what can you do? You include it in your story. Whee. Black. Huh. Ooh, it's getting colder for sure. I should have brought my mittens. Alles black on Spin it to win it. Go on. What the? Right. Be aware of that. Yeah, thanks for the heads up. Getur þú að sjá þetta maður? Jump, bitch! What the? Getur þetta timing, sko. Broken, sko. Alright, that's the gate to the Ice Palace. Fancy. Já maður. Æst. Ég að búist að hann sé alveg eins og Adventure. By the way, Zoe. Yeah? Is this by any chance the story you submitted to Raider? No. This is an early story of mine, from when we moved away from the countryside. And you wrote this because you missed home? Sort of. But it was a time when life was simpler. That's some flashy front door. Oh, a big baddie needs a fitting palace, don't you agree? Sure, but how do we get in? The Ice King's full of tricks. Then again, so are we. Yes. Whee. Ég þarf að fara inn í skráagat örgla. Ok, stick. Whee. Oh. Oh, what the fuck? Yeah, what?
Já, hérna. Nei, fyrsta. Já, ok. Nei. Hey, didn't we solve it? The icing was mocking us somehow. Þú verður að gera eitthvað líka, trúður. Já, já. Já, ég skil. Já, góða nótt. Bye, bye. Ég veit ekki, ég sé alveg, sko. Boom. Okay. Já. Nei, getið átt ekki að fara þarna inn þarna það sem hliðið er. Já, ertu að kalkuleita þetta? Okay. Þessu? Já. What? Ó, byrju. Ha, þetta gerða, ó. Nei, byrju. Hei! Hérna. Og hérna. Hérna hlýtur að vera. Boom! Kick it in. Ég elskar svona. Hey, heyrðu. Tinkerbell time. Ó, þú líka. Guess what? Well, I'm kind of looking forward to meeting this Ice King. I mean, you've been hyping him up. Don't tell me you're the type that root for the villains. Well, Mhm. The hell? Ég get það ekki. Já. Nei, jú. Ok. Oh. Yo. Scrap. Hey, yo. Ég var að leyfa þér að fara. Já.
Kitty, ég er svo þreyttur. Við klárum þetta og svo búið. Let's go. I'm tired. Oh. Já. What the hell? Byrju, ég þarf að pissa. I need to pee. Bye. Boom. Okay. Já, já. Again with the explosions! And this could be my biggest one yet. Oh, well, isn't that just peachy? Hérna. Is that a sun? A dying sun. You outdid yourself this time. Új. What the? Já, þú meinar. Já. Glerið. Jó. Shit, sko. Já. Hvernig heldur þetta sé í græjunum að þér? Holy fuck. Já. Oh fuck. The sun is about to go supernova. Yeah, I do detect some crankiness in the air. Já. It's to neutralize the core, or the entire planetary system will be obliterated. Oh, what a lovely premise, Mio. Oh shit. Horfa glerið, glerið. What the fuck? Oh nei. Shit. No veggies for the lab people today. Hérna.
Gaur. Náið. Nei. Boom. Damn, son. Shit, maður. Það er geggjað. Uh-oh. Komdu! Új, maður. Boom! Shit. Oh, fuck. Farðu á lyftina. Shit. Go, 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 go. Þú ert að hleypa mér bara. Oh shit. Oh shit. Fara. Oh shit. Ok, ok. Boom. Hvað? What? Já, veitu. Oh shit, oh nei. Já, þú kemur yfir, já, já, já. Og svo hoppa yfir, hoppa yfir, hoppa yfir. Oh shit. Dude. Sælir maður. Oh shit. Gaur. Ég verði ekkert sem að prófa því græjunum, sko. Jesus Christ. Nei! Úps. Ég var að horfa á þig. Oh shit. Oh shit. Shh. Oh shit. Oh. Shh. Uh-oh. Oh shit! Ah, okay, go, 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 go! Oh shit! Oh, what are you? Nay! Okay. Okay, go. Oi.
Oh shit, ok, go. Bíddu, nei! Oh shit, þurfum að hoppa alla. Kitty. Hoppa! Nei! Ok. Ó, bíddu. Boom. Boom! Oh shit! What? Oh my god. Okay, no. Oh shit. Yeah, okay. Búinn. Já. Boom. Oh shit. Oh. Já, au. Nei, ha. Oh. Oh, okay. Tæma þetta, já. Ok, nice. Og hann er að rechargea líka. Oh shit. Ah! Okay. Shields. Oh shit. Oh fuck. Nei, ha? Okay. Ha? Bíddu, what? Ok, bíddu. Oh, Jesus Christ. Hann læri ekkert að chargea. Hann læri ekkert að chargea. What? Nú, já, auðvitað. Ok, shit, maður. Ok. Let's go. Ok. Nei, Kitty! Kitty! Oh shit! Ah! Go! Nei! Okay. Oh shit! Ah! Nei! Boom! Did we fix it? Yup. No biggie. Þetta var svakalegt, sko. Það var svo cool. Þetta var fucking sick, man. Holy shit. Nei, það er ekkert, þetta er ekki að vera búið, sko. Það er svo mikið. Nei, get ekki maður, come on. Premium stuff, Zoe. Don't get fooled by the glamour. It's created by pure evil. Sure, but the Ice King's got flair. Kitty, þetta er ekki búið, sko. Nei, sérðu það er eitthvað svona, Nei, þetta er eitthvað svona puzzle shit. Þetta kremur mig! Gaur! Ok, ef þetta er boss fight þá...
Og veist að þessi leikur eru líka svona hálfnaður, sko. Nei, maður gott. Nei, ég vona ekki. Þú maður sko Take Two var langur. Nei. Þetta er kóngurinn. Monster was always up to mischief, stalking us, killing birds, mice, squirrels, everything. Zoe, we are not killing a cat. Pet me or die. Pet me or die. Whoa. Take it easy, Snowball. Or die. May I ask who dares disturb me without giving me cuddles? We're here to end your icy reign of terror once and for all. Really? Do I ever get humans on my menu? Oh, poor me, but sweet lord, today must be my lucky day. He shapeshifts too! The pearl is his source of power. We need to destroy it. Durch. Miau. Kitty wants to play. Oh shit. Hey. Nee. Oh shit. Við þurfum að nota ability en okkar örgla. Ó, hérna. Ah, fuck. 네. 하나. 네. Oh shit. Hey yo. Hey yo. Shit. Ja, jetzt. Já. Það er eftir þetta held ég. Hanna. Gaur. No. Oh, what the fuck? Oh shit. Ah. Ja. Wow, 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 wow. Hadi.
Ok, chill sko. Boom! Þú ert að gera eitthvað, það er fjólublátt. Nice. Boom. Ah. Já, já. Byrju. Já. Hanna. Já. Uh-oh. Let's go. Oh no. Hey, nice. All right. Bone on him. Boom. Nice. Ooh. King Kong shit. Nice. Yay! We did it! Once more, Hope of Spring has returned to the Underlands, and everyone can live happily ever after. You gotta admit, feels kind of good, doesn't it? What does? Saving the world. It had its moments. You can do better than that. Alright, the monkey part didn't completely suck. I knew you'd come around. The glitch. Finally. Monkey King. I'm gonna miss this place. Let's get out of here. Boom. Monty Kaglin. Look, I've got a plan. We're going to get them out. I don't like where this is going. First, we have accusations of the machine stealing ideas, and now this. It's not about ideas. Ideas are easy. Everybody has them. We're extracting creativity from thousands of minds, all working for us to create masterpieces that you can live, touch, feel. Sir, they're coming back. On my way. I gotta go. Just trust me. Whoa. I wonder how many more hits it can take. I don't know, but we're gonna find out. Okay, we're ready. Hit it. What was that? Mio? Zoe? Hello? Hello, this is Raider, CEO of Raider Publishing. Do you copy? We do. Great. Firstly, I want to apologize for this minor inconvenience, but rest assured that we are working on a solution. However, in order to provide you proper assistance, I need you to discontinue your pursuit of the glitches.
It's only making our situation worse. You can cut the crap. We've heard you the entire time. You what? We know Uh-huh. that you just want to extract and steal all of our ideas. Crook. No, you've got this all wrong. We only want to help you get published. I'm on your side. Listen here. We're breaking out. And if we destroy your machine at the same time, so be it. Yeah. You brought this on yourself. Neil, I might be able to assist you with your father's situation. We looked you up. And if it's financial assistance you require, I might be able to help you. You could? Yes. And all you have to do in return is stop pursuing the glitches. Isn't that why you came here in the first place? To get paid? What if I told you that we could get rid of all your problems today? He's bluffing. It's your choice, Mio. Mio, listen. Everything he's told us, the publishing deal, the offer to assist us, it's all been lies. He only wants to take advantage of us. You said it yourself. Yeah. Screw this guy. No, you can't do this. Stop this madness right now. I will not let you ruin my life's work. Good chat. Very productive. Wait, I will find a way to stop you. Do you hear me? I will find a way to stop you, goddammit! Geti, hvað sagði ég þér í byrjunin á leiknum? Nei, núna... Nei, ertu klikk, maður? Geti, ég er orðið þreyttur, maður. Jú, það er svo mikið eftir. Það er svo gott að eiga líka eftir. Já, ég veit. Nei, við eigum bara gott inni, þú veist, það eru svona 5 sögur í viðbót örugglega eitthvað áður en að leikurinn er búinn, sko. Nei, ég geti, það er gaman að eiga líka eftir og langar ekki að klára þetta allt í kvöld. Geti, við spilum bara á morgun. Spilum morgun, maður. Ég lofa, við veist að gegja. Þetta er sick leikur, sko. Ógeðslega góð, já. Alright. Ég heyri þér á morgun. Alrighty. Okay, yes, bye bye.